Lu kira lu udah jadi jagoan. Cepet dong, telepon Seri, Papi. Gua takut lu. Eh, itu baju siapa lu main coba aja. Ayo. Salah, salah. Ini baju siapa yang pakai aja ini? Enak aja. Salah. Lah, Ini Om di sini Iya. kalau pada ribut, saya emang pencarian saya kan di warung. Kalau Om pada ribut jadi Eh, sini lu. Nah, sini. Ya Allah, ampun. Eh, Bu, kalau nggak biasa, Mana ini kacamata? kalau nggak biasa masuk restoran, Lo ada yang hilang nih. jangan masuk, ya. Orang kampungan lu, orang kampungan. Kampung mana? Woi, woi. Woi. Apa ini? Apa, apa? Woi, udah tua mikirin kuburan deh, udah tua. Oke. Apa yang jadi oke? Hah? Kacamata. Coba Udah deh. tua masih nyopet aja. Apaan nyopet? Ini Di mana itu? di sini naruhnya tadi. Nyangkut gua. Ke dalam ngambil barang orang nih, nakal ya. Oh, cepot, cepot. Wah. Cepot cakep ya. Ini koboi juga. Koboi ah, tukang sayuran. Koboi peti sabun. Ini. Cowboy lah. Mau lu doang yang jago, jagoannya. Ini. Jagoan. Jago. Jagoan ini. apa? Permainan apa yang gua ngepelajarin? Eh, ngomong yang benar. Eh, Ngomong jangan belepetan permen. bukan permen, Apa? permainan. Kenapa? Oh, permainan? Iya, Permainan apa lo? kuntau. Tapi kalah lo sama gua. Apa permainan? lu? Permainan gua mah udah. Eh, Sonya, Eh, Sonya, minuman, minuman dulu. minuman. Iya. Sonya layanin Neng koboi Neng. Apa sih, Mami? Ada apa sih ribut-ribut dari dalam? Nih, dengerin Ini juga. banyak koboi tuh, pada lagi pada mau Yuk, yuk, yuk. minum. Nah, Halo. Eh, saya mau saya. Minuman Neng, minuman. Hei, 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 hei. Eh, eh, eh. Dia juga nggak datang-datang. Eh, tua bangka, eh. Toko banting ya lama-lama ya. Sini. eh, lo. Apa? Kenapa gua duduk lama-lama di sini nggak adanya gitu-gituan Nah. itu? Gitu-gituan apa? Kita kan aki-aki datang dipanggil dia. Ini aki-aki timpalin dia, masa Eh, emang gua lagi, emang gua aki-aki. Apa lu nenek-nenek? Lah gua kan orang tua. Laki-laki sama orang tua apanya? Lah, Aduh. Ini pelayan saya, anak saya. Iya. Saya ini langganan saya. Langganan. Langganan, langganan. oh kalau begitu biar begitu tidak apa-apa. En itu langganan dia, en ini langganan kita berdua. Itu nggak boleh, bos saya, itu bos saya, nggak boleh. Bagaimana, Kon? Cuar, Rokia, Sonya, Papi Sonya. Ya, Sonya Rokia. Ah, ini barang untuk Rokia. Siapa namanya itu? Rokia. Sonya. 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 Sonya Rokia. Oh, itu. Sonya ya. Ya. Kok Sonya sih? Sonya. Coba sini balik sini, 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 Kok, sini. kok, Coba sini. Om, Om, jual Eh. otak-otak sih? Eh, eh, Ini eh, apaan ini? sini. Barang. Bang, ini bagang apa ini? Hah? Hah? Eh, ini bagang apa? Apa sih bagang? Bagang. Barang. Barang. Hah? Barang. Bilang ngomong gue ini bukan ngomong lu. Iya emang punya lu. Dia ini kan Iya punya saya. Indonesia Eh, baru. boy, ya. sini ngomongnya dekatan dikit. Jangan kenceng sini ngomong dekatan dikit. Ah, ini barang boleh ambil. Dari mana, Bang? Dari mana? Biasa dah. Om, saya ambil minum dulu ya, Om. Iya, ya. ini, ini, Minum minum. ya. Biasa Minum apa apa? mau diambilnya? Biasa bagaimana ngomong? Biasa apa itu? Ini apa? barang. Kaleng. Iya kaleng. Kasih kaleng aja dia, biar makan kaleng. Oh, Enak aja lu. Lah, emang apa marah? Lu, jangan lu, bang, bang, bang. Jangan takut. Hah? Jangan apa? Om, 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 minum ini ya, Om ya. Iya. Itu masih di bistel. Aduh. Masih di bistel. Kok di bistel? Disegel? Iya. Kok di bistel? Ya maksud gua begitu. Dikunci. Kagak boleh lupa gua ngomong. Eh, kalau dia minum itu, gua sekaligus nih. Mami, mami. Saya? Mami, ada itu mami. Ada apa? Ada orok, orok. Sih. Orok. Orok apa? Itu yang minuman keras. Kok orok sih? Air aki. Arak. Emang gua mobil bejat. Om, Om, arak, Om, arak. Iya. Oh, ini biasa arak-arakan ini. Arak-arakan, arak-arakan. Arak-arakan pengantin sunat. Ini, Om, Om, minum, Om. Minum dulu ya, Om ya. Iya. Waduh, Biasanya kan ini. langsung, nggak usah pakai gelas ya. Iya langsung dong. Buang aja tuh apa sih? Baru juga minum segini begini-begini udah. Mami lagi. Mabok. Mami. Hah? Mami. Mami mabok, mami. Mabok. Hah? Ah, mabok. Orang Eh, gila. Om, Om, ini berapa, Om? Ah, itu 3. Ah, benar. Pasti Enggak, masuk Belum minum juga emang udah selayang-selayang begitu dia. Payah. Ini ada minuman. Ah. Yang kaleng aja deh, nanti kebiasaan. Ah, boy, anu boy, kok boy. Eh, Oh, Bang. Eh, boy. Sonya. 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 Gua. Eh, gua. Kenapa, Mami? Muka itu di depan sini. Oh, mami. Pada mancrot. Oh, mami. Oh, mami. Ya, Jangan udah. deket-deket ah. Ayo lah rejeng-rejengan, dah, rejeng-rejengan. Ayo kita keluar aja, pulang kita. Eh, Om, jangan marah dong, Om. Gua telepon polisi ntar ini. Eh, minum apa lagi, minum apa lagi, Om? Minum apa lagi? Mau minum apa lagi, Om? Tolong dah, Om. Jangan ribut, Om. Maklum ini warung. Kalau ribut Ini jadi kendaraannya kok di sini Apa ya? parkirnya? Oh, itu. Eh. Oh, betul-betul. Hei, layanin gue ini. Jangan sampai gue bikin tindakan. Kalau gue bertindak, lu tahu sendiri. Ya, apa lu jahin jagoan? Bantu dong. Loh, jangan ribut dong. Jangan ribut, jangan ribut. Berantem. Ini warung, Bang, Om. bang, bang, jangan Sabar berantem. dong, sabar. Eh, ntar lu, gua minum dulu bentaran. Gue kira Om, ini warung, Om. Jangan ribut, Om. Ah, Pak, ya gimana? Om, jangan ribut, Om. Warung saya, Om. Apa Maklum, lu Om. doang yang jadi jagoan? Aduh, Mami, Mami. Jangan, Om. Eh, nggak bisa lihat. Hei, Jangan ribut, Om. Maklum, Om. Kagak ngeliat ini, Bang, kagak ngeliat ini. Sorry, sorry. Jangan ribut, enak Om. aja. Lu kira lu udah jadi jagoan? Ini Telepon warung, Seri Om. dong, telepon Seri, Papi. Lu mau takut lu? Eh, itu baju siapa lu main pakai aja. Ayo. Salah, salah. Ini baju siapa yang pakai aja ini? Enak aja. Salah. Lah, Ini Om di sini Iya. kalau pada ribut, saya emang pencarian saya kan di warung. Kalau Om pada ribut jadi Hei, sini lu. Nah, Ya Hei, Allah, ampun, kenapa sih, Om? Tuh, tuh, gimana Jangan, dong? jangan, Saya jangan. bingung. Kemana saya? tidak boleh, tidak boleh, tidak boleh. Tidak boleh. Mami! Nanti dulu. Ya, ya, Mami gimana? Jangan. Eh. Gua laporan nih. Pak Om, jangan apa Om. Polisi! Polisi! Ayo. Om, ayo, jangan Om. Ayo. Om, tolong Om. Ayo. Om. Ayo mau kemana ayo? Ayo mau kemana? Ayo. Ayo mau kemana ayo? Ayo mau kemana ayo? Ayo kemana ayo? hei, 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 Ayo mau kemana? Eh, ini. Gua ngumpet, gua Ngumpet. Ngumpet dibawa mau Ngumpet aja. aja. Ya habis di mana dong? Eh, Om, jangan begitu dong Om. Ini masing-masing pada nyadarin dong Om. Anak ada di warung saya kan bawa modal dagang di sini. Juga lagi dapat izin. Ah, ini. Kalau nggak dapat izin saya nggak dagang di sini Ya, Om. tolong dong, Om, jangan kasihan mami saya, Udah. Om, modalnya kecil. Udah, jangan Om. jadi langgaran lu. Itu mana udah hujan lagi, Om. Udah, jangan Aduh. langgaran lu. Ya tuh hujan, makanya kita gimana nih, Mami? Jangan-jangan kebocoran nanti Kita kita, atur, Mami. Bang. Sekarang kita atur Iya dulu, Bang. dong, jangan begitu Jangan dong. Ini begitu caranya dong. ini. Sama-sama kita ngelayanin Ini ya, adalah Mami. ini. Ini baju siapa ini? Punya gua. Hah? Ini barang gua. Baju apa ini? Baju apa ini? Seperti barang kemas. Hah? Seperti kemas. Pakai kemas? Ya. Coba buka, Waduh. buka, buka. Coba buka ini. Kita lihat dulu, Pak. Buka. Om, lihat dulu barangnya Awas, apa ya, Om, awas, ya. awas. Lihat. Awas. Buka. Bim, Buka. salah, Bim. Bim, salah Bim. Ini barang seperti kemas. Bim, Bim, salah Bim. Asia. Iya, iya. Belum. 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 Belum, jangan Bim. Iya. Ah, Keras amat sih mukanya. Iya, iya. emang kuncinya keras. Ya, Kuncinya. dikeluarin. Dulu, kunci, kunci, kunci. Kak, ganti, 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 Pak. Pak, Ganti, Pak, Pak ganti. Jenggo, Yang Pak mana? Jenggo, Pak Jenggo. Kau boya, no? Pak Kau Jenggo, Jenggo. Pak Jenggo, Jenggo. Pak Jenggo. Jenggo. Bahaya lu mukanya. Salah, salah. Salah, eh, eh, eh. Salah. Eh, salah. Lono. Ini ada badonnya nih. Agak ngelihat matanya jeli-jeli. Lah, Apa? Apa? Bukan, Pak. Ini apa? Ini kok bawaannya ginian sih? Ini tuh. Ini kena ini juga kemarin buat apaan Untuk ini? apa, Om? Ini namanya peti kemas. Oh, peti kemas. Ngambilnya dari gunung mana, Om? Emasnya kagak ada emas sabun. Om, Om, ngambilnya dari gunung mana? Di Gunung Mahameru. Wah. Mamiru sabun. Kira kali barang apa? Kudanya apa? Payah darinya. Pantes gua pada copot gitu buntutnya. Buntutnya lu copot sendiri. Kayak Om besok-besok jangan begini. Ini mah kalau di kampungan saya ini tukang sol sepatu. Iya, Iya. malu-maluin Cowboy aja. bego lu. Koboi bego, koboi bego. Apalagi lu koboi donggar. Tuh, tuh, hujannya semakin besar. Ayo gimana nih kita ngamanin? Ini peti. Aduh, bukan main ini peti. Ini namanya koboi ompong. Siapa ompong? Koboi ompong. Siapa yang ompong? Itu. Lah, Kalau lu.